Къуырийы дӕргъы уын хъусын кодтам бирӕ уазджыты тыххӕй. Уыдон Ирыстонмӕ сӕмбӕлдысты алыхуызон хъуыддӕгты фӕдыл. Уый дын абон Южные ворота, зӕгъгӕ, экономикон форум. Иран, Азербайджан ӕмӕ Татарстаны минӕвӕрттӕ дӕр ацы бонты сты ам. Ныхас кӕнынц ӕмгуыстады фарстатыл. Ӕппӕтадӕмон фестиваль «Сцена без границ». Ӕгас Цӕгат Кавказӕй театрты артисттӕ ӕрӕмбырд сты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ театрдзаутӕн сӕ курдиатӕй хай кӕнынц. Уӕдӕ нӕ республикӕйы ӕппӕты кадджындӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй иу гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты равзӕрды 100 азы юбилеймӕ дӕр зындгонд ахуыргӕндтӕ ӕрбамбырд сты дунейы алы къуымтӕй. Абон нӕ студийы уазӕг дӕр дардӕй ссыд. Уазӕгуаты нӕм ис Турчы ирӕтты ӕхсӕнад Алан-ы сӕрдар Хъуысаты Садреттин. Садреттин, дӕ изӕр хорз, алыбонгӕс нӕм цу. Садреттин, фыдыуӕзӕгмӕ зоннӕй арӕх сӕмбӕлыс. Ацы хатт дӕ сыды сӕр цы у, цӕй фӕдыл ссыдтӕ? Йӕ тыххӕн ӕрбацыдыстӕм Абайты Васойы номыл институт, социологийы институт. Уыдонимӕ мах цы зонӕм, ӕхсӕз азӕй дзӕбӕх кӕрӕдзи зонӕм, иумӕ цыдӕртыл архайӕм. Уыцы ран диссаг дзӕбӕх академик адӕмтӕ ис. Нӕхи культур, нӕхи истори, нӕхи ирондзинады уӕлӕ бирӕ истытӕ уыцы ран кусджыты руаджы базыдтам. Мах сӕ бирӕ уарзӕм, тынг дзӕбӕх адӕм сты. Мӕн ӕрбахуыдтой 100 азы тыххӕн, ӕмӕ уый тыххӕн ӕрбацыдыстӕм. Зон, нӕ иунӕгӕй не ссыдтӕ, Туркӕй цалдӕр минӕварӕй стут, ӕмӕ ма уӕ цы фӕнды ам фенын? Йӕ тыххӕн нӕ фыдӕлты бӕстӕм куы рбацӕуӕм, уӕд цас бирӕ ранмӕ бирӕ адӕмы фенӕм, уый нӕхицӕн пайдайӕн нымайӕм ӕмӕ ныр райсом мӕ программӕмӕ гӕсгӕ стыр ныхасмӕ цӕуинаг стӕм. Уый фӕстӕ муфтийы бабӕрӕг кӕндзыстӕм. Уый фӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы иу хатт ацыдтӕн ӕмӕ нӕхи гыццыл сабитӕ кӕм кӕсынц гимназиум скъола, ирон скъолайы. О, уырдӕм цӕуын мӕ фӕнды уыцы сывӕллӕтты фенон иу хатт дӕр ма. Иу та нӕ министрад, Суццаты Асланы министрадмӕ цӕуинаг дӕн, ахӕм иу цалдӕр программ дӕр ма иннӕ бон ӕнхъӕлдӕн уыдзӕни, уый фӕстӕ та сабаты фӕстӕмӕ цӕуӕм. Бамбӕрстон. Ме зӕгъӕм, стыр ныхасы цӕуыл ӕрныхас кӕндзыстут? Исты ахӕм бӕстон фарстатӕ снысан кодтат? Райсом бадзурдзыстӕм стыр ныхасимӕ, уӕдӕ мах фондзмӕ ссӕдз азӕй ирмӕ кӕрӕдзийы зонӕм. Еды Уанел куы вӕййы, уӕддӕр ныронг алы хатт дӕр ӕрбацыдыстӕм, ам уыдыстӕм. Стыр ныхасимӕ уӕдӕ Туркы цӕрӕг адӕм куыд цӕрынц, цы проблемтӕ сын и, уыдон бамбарын кӕнӕм. Уыдон дӕр нын исты зӕгъынц. Кӕрӕдзийы дзӕбӕх зонӕм, исты программ куы нӕ уа, уӕддӕр бабӕрӕг кӕнӕм алы хатт дӕр. Ӕрзагътай Турчы цӕрӕг ирӕттӕм ис сӕхи райхалинаг фарстатӕ. Ууыл дзурдзыстут ӕмӕ ма сӕ махӕн дӕр радзур, цавӕртӕ сты? Цавӕртӕ сты? Ныр ӕндӕр фӕсарӕнты диаспорайы цӕрын, цӕг зӕгъын хъӕуы, тынг зын у. Ныр махӕн нӕ фыдӕлтӕ 100 ӕмӕ 650 азӕй фылдӕр азт раздӕр ардыгӕй аздысты. Амӕй раздӕр хъӕуты цардыстӕм, уӕд ӕвзаг, ӕгъдау хъахъхъӕнын ӕнцондӕр уыди. Ныр та стыр сахарты цӕрӕм. Истанбулы, Измиры, Анкарайы ӕмӕ Санмион. Ӕмӕ нӕ ирондзинады хъахъхъӕнын бонӕй-бон зындӕр кӕны. Ӕмӕ ма ферох кӕнӕм не гъдауы, не взагы, зӕгъгӕ, зӕрдиагӕй архайӕм, уый зӕгъын бафӕраздзынӕн. 10 ӕмӕ 20 аз раздӕр 30 зӕгъут, нӕ ӕхсӕнад сарӕзтой уыцы ран ирон адӕм. Ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ нӕхи культурӕ ма рох кӕнӕм, зӕгъгӕ, архайӕм. Кӕддӕфӕнды иу гыццыл цытӕ кӕнӕм, уыдон дын бамбарын кӕнон. Ныр 10 азӕй фылдӕр у SMS-систем сарӕзтам, ӕмӕ иу ирон адӕймаг, сылгоймаг, нӕлгоймаг куы фӕзиан вӕййы, уӕд минимум 300-йӕ фылдӕр телефонмӕ SMS арвитӕм ацы адӕймаг ацы мыггагӕй фӕзиан и, ацы бон, ацы сахат, ацы мӕзджыты намазы фӕстӕ баныгӕнинаг стӕм, зӕгъгӕ. Мыггагы бонтӕ сымах ацы ран ахуыр стут. Уым ног бавнӕлдтам мыггагы бонтӕ аразӕм. Абоны онг 12, 13 мыггаг ӕрӕмбырд и ӕхсӕнады. Зианы тӕфӕрфӕс иу гыццыл рох кӕнын бавнӕлдтам, ӕгъдау куыд уыди, циу. Ӕхсӕнады ӕрӕмбырд стӕм мӕ фыццаг нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой ӕгъдау, уымӕ гӕсгӕ фӕстӕмӕ азилыны тыххӕн архайӕм. Бӕрӕгбонтӕ саразӕм, уымӕн ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи ӕрмысынц. Истанбул ахӕм стыр горӕт у, ӕмӕ ӕфсымӕр ӕфсымӕры ӕхсӕз мӕймӕ иу хатт фены, уымӕн ӕмӕ иу йӕ иу кӕрон цӕры, иннӕ йӕ иннӕ кӕрон цӕры. Ӕмӕ бӕрӕгбонтӕ саразӕм, фылдӕр хуыцаубон вӕййы, ӕрцӕуынц адӕм, фӕкафынц. Ӕртӕ азӕй та мӕнмӕ гӕсгӕ хорз иу хъуыддаг бакодтам. Осет культур фестивалы саразӕм. Стыр фестиваль вӕййы Истанбулы ӕппӕты хуыздӕр зал баххуырсӕм. Ирыстонӕй нын уазджытӕ вӕййы ныр ацы аз 60 ӕнхъӕлдӕн уазӕг нын уыди. Ансамбль Ирыстон, нӕ министртӕ уыди, заргӕ чи кӕны Хуытугаты Марина, Дауыраты Эдуард, ӕндӕр нӕхицӕн дӕр ансамблы, уыдон дӕр акафыдысты. Ӕндӕр кавказаг адӕмтӕ ис, уӕдӕ бирӕ, уыдон Туркы, уфтӕ зӕгъынц, 5-6 миллион кавказаг адӕм ис, уыдон дӕр ӕрцӕуынц, мӕнӕ фенынц, нӕ культур куыд у, циу, уый. Ууыл ахӕм йедтыл архайӕм, чингуытӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи культуры уӕлӕ. Мӕнӕ дын ай фенын кӕнон, ай Хъуысаты Хайри ныффыста иу 100 фарстайы ирон истори, зӕгъгӕ, туркаг туркаг 100 фарстайы? 100 фарстайы. Ма дзы цавӕр фарстатӕ ис, зӕгъӕм, Еныр куыд у, мӕнӕ дын ардыгӕй зӕгъон, алантӕ чи сты, зӕххы къорийы кӕдӕй Ирмӕ цардысты, кӕцырӕтты Францӕй, Испанияйы куыд уыдысты, Англиды куыд уыдысты, бирӕ фарстатӕ, скиттӕ цы уыдысты, сарматтӕ цы уыдысты, кӕд фӕцардысты, ахӕм фарстатӕ. Ӕмӕ ацы чиныгуы чи бакӕса ӕмӕ ирон адӕмы ӕппын чи нӕ зона, уый дӕр ма зӕххы уӕлӕ уӕдӕ 3000 азы ирмӕ мах стӕм, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, нӕ дзӕбӕх бамбардзӕни. Ӕмӕ Айриатӕ ныффыста, мах Аланы ӕхсӕнадтӕ рауагъта, ацы чиныг сцӕттӕ кодта. Мӕ дын ӕй слӕвар кӕнон Маратай. Стыр Не дзы бамбардзынӕ туркагау, фӕлӕ Афӕлвардзынӕн уӕддӕр. Туркагау фыст у, мӕ парахатгонд дӕр цӕуы мӕхи хсӕн. Ӕмӕ йӕ иугӕр ирон ӕгъдӕутты хъуыддагыл ӕрынцадыстӕм, куыд ӕххӕстгонд цӕуы, загътай риссаг фарста уый. Цӕмӕ гӕсгӕ фӕзынди уыцы хъуыддаг? Йӕ сӕйраг аххосӕгтӕ цы сты? Дӕрддзӕф кӕй стут, ӕви уӕддӕр рохуаты зайынц? Куыд цӕмӕн ӕгъдау ӕвзаг рох кӕнӕм, уый сабыргай рох кӕнӕм. О, цӕмӕн? Ӕнӕ зӕгъын, иу ирон адӕймаг ӕрхъуыды кӕн Истанбулы цӕры. Ӕмӕ райсом йӕ хӕдзарӕй куы рацӕуы, уӕд йӕ комкоммӕ чи цӕры, сыхаг, туркаг, дӕлӕйӕ, уӕлейӕ чи цӕры, уыдон иуыл туркаг. Кӕд иу куысты бынаты кусы, уӕд уымӕй ӕндӕр ирон нӕй. Гыццыл саби сывӕллон ӕрхъуыды кӕн, йӕ хӕдзарӕй куы рацӕуа, ӕмӕ йӕ скъоламӕ куы ацӕуа, уыцы классы уымӕй ӕндӕр ирон нӕй. Иу ирон ӕндӕр иу ирон адӕймаг фенинаг уымӕ кӕрӕдзийӕн кад бакӕной, сӕ мадӕлон ӕвзагӕй дзурой. Нӕ, ахӕм фадат нӕй. Мӕ тынг зын у стыр сахары, стыр горӕты де взаг, де гъдау бахъахъхъӕнын. Фыццаг хъӕуты цардыстӕм, рдӕбон загътон, ӕнцон уыди. Ныр та тынг зын у. Ӕмӕ уӕддӕр ӕз афтӕ зӕгъын, ӕнӕлӕугӕйӕ хъаст кӕнын, ӕвзаг рох кӕнӕм, ӕгъдау рох кӕнӕм, уымӕн никӕй къухы исты бафтдзӕни. Хъуамӕ архайай. Мӕ кӕд дзӕбӕх зӕрдиагӕй куы бацархайай, уӕд дын Хуыцау дӕр баххуыс кӕндзӕн, мӕ истытӕ кӕндзынӕ. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр, уӕдӕ мӕ хуызӕн бирӕ ӕмбӕлттӕ дӕр мын ис иууылдӕр, иууыл иумӕ архайӕм. Мӕ уфтӕ зӕгъын, райсом тынг куы байзӕрон уон, уӕд зӕгъдзынӕн, бацархайдтон. Мӕ мӕ фадат уыйас уыди. Фӕлӕ иу кӕроны нӕ ныллӕудтӕн, нӕлӕугӕйӕ хъаст нӕ фӕкодтон, рох кӕнӕм, ӕгъдау нал баззади, кӕстӕртӕ нал дзурынц. Куыд дын ӕй зӕгъон, ацы ран цы проблемтӕ нын ис, уым дӕр уымӕ ӕмгӕс сты. Загъта йын, ӕнӕмӕнг архайын хъӕуы. Уым уыцы хъуыддаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр ӕххуыс стӕм нӕ республикӕйы. Зӕгъыс, райсом ӕрныхас кӕндзыстут. Мӕнӕ иу уымӕн ӕвдисӕн, мӕн ацы чиныг кӕй рауагътат, уый. Ӕндӕр ма, дӕумӕ гӕсгӕ, ды куыд Турчы цӕрӕг ирӕтты разамонӕг, куыдӕй ис бацархайын, цӕмӕй Турчы ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон адӕм дарддӕр фидарӕй цӕрой? Ӕвзаг чи нӕ зоны, уыдонӕн абоны онг цыппар-фондз хатт класс байгом кӕнӕм скъолайы хуызӕн ӕхсӕнады хуылфы. Ӕмӕ Ӕрцӕуынц мӕ ардыгӕй дӕр абоны онг 4-5 адӕймаг нӕ уазӕг уыди. Ӕрбахонӕм уырдӕм 6 мӕй, 7 мӕйы Турчы фӕцӕрынц ӕмӕ ӕвзаг ахуыр кӕнынц, чи нӕ зоны, уыдонӕн. Мӕ ӕвзаг йӕ бындур у иу адӕмӕн, ирон адӕмӕн дӕр, ӕндӕр адӕмӕн. Ӕвзагыл куы ферох кӕнӕм, уӕд иунӕг ӕвзаг нӕ фӕуыдзӕни, фӕлӕ бирӕ истытӕ йемӕ ахӕсдзӕни. Мӕ уӕд махӕн цы зӕгъдзыстут, цы хуызӕн адӕм стут, цы стут, ӕвзаг дӕр ма нын нӕй сымахӕн, зӕгъгӕ. Ӕвзагы тыххӕн архайӕм. Ансамбл нын ис, нӕхи ансамбл. 30 ӕд сывӕллӕттӕ, лӕппутӕ, чызджытӕ уым кафынц. Иуӕйтӕ иронау ӕмбарынц, дзурын нӕ фӕразынц, иуӕйтӕ ӕмбаргӕ дӕр ма нӕ кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр сӕхи бынаты вӕййынц, сӕхи культуры цӕрыны бынаты вӕййынц. Бӕрӕгбонтӕн дӕр уыдон кӕныны фадат нын ис. Уӕдта Турчы йӕд нӕй, мӕнӕ иу скъола уӕнт ӕмӕ ирон сывӕллӕттӕ уырдӕм ацӕуӕнт, мӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнӕнт, ахӕм фадат нӕй. Нӕ уыди абоны онг дӕр. Кӕд паддзахи ахӕм йӕд нӕ вӕййы, уӕд дӕхӕдӕг архаинаг дӕ, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ нӕ зонд цас кӕрды, уыйас йед кӕнӕм. Архайӕм. О. Хъаст нӕ кӕнӕм нӕ лӕугӕйӕ, архайӕм, цыдӕртӕ кӕнӕм. Ер загътай, паддзахад уыйас ӕххуыс нӕй, ӕмӕ ӕнӕуый та, уый Турчы паддзахадӕй зӕгъыс, нӕ? Ӕмӕ диаспоратӕм исты ӕххуыс, исты ӕххуыс кӕны? Нӕ. Нӕ, паддзах ӕххуыс нӕ кӕны. Мэр загътай, куыддӕр зын уавӕр сӕвзӕры, ӕмӕ Турчы ӕндӕр адӕмыхӕттыты диаспораты уым уавӕр куыд у? Уыдон фидардӕр сты? Уыдон нӕ проблемтӕ иухуызон сты, фӕлӕ уыдон бирӕ сты. Турчы цӕрӕг ирон адӕм ӕхсӕз ирон адӕм зӕгъын, кавказаг адӕм 6 миллион зӕгъынц, 7 миллион чи зӕгъы, ахӕмтӕ дӕр ис. Иунӕг Абхазты куы рхъуыды кӕнай, уӕд Абхазтӕ Абхазияйы 100 000 не сты, ӕнхъӕлдӕн, къаддӕр сты. Турчы та чи зӕгъы ӕрдӕг миллион, чи зӕгъы миллион стӕм. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фадат дӕр фылдӕр вӕййы. Миллион адӕмы ӕхсӕнад уӕвын ӕмӕ уӕдӕ 62 000 адӕймаг ӕхсӕнад уӕвын нӕу. Фӕлӕ ӕдӕй зӕгъдзынӕн афтӕ, сӕ дӕлдӕр не стӕм архайдӕй. Раздӕр стӕм, дӕлдӕр не стӕм. Мэр ныртӕккӕ ӕхсӕнады цал уӕнгы ис? Мах 10 адӕймаг ӕхсӕнады сӕргълӕууӕгтӕ чи архайы, уыдон 10 адӕймаг стӕм. Ма архайӕм. Йӕ сӕргълӕуджытӕ загътай, ома ӕхсӕнады дӕр комитеттӕ, нӕ? Мӕ йӕ зон, ныр дихгонд стут, нӕ алыхуызон провинцитӕ сты. Ӕмӕ алы ран дӕр ис цӕрӕг ирӕттӕ. Ӕмӕ иу ӕхсӕнадмӕ баст стут? Нӕ, иунӕг ӕхсӕнад нын ис махӕн. Ӕндӕр ӕхсӕнад нын нӕй. Иунӕг ӕхсӕнад Истанбулы. Иу та Анкарайы нын ӕмбӕлттӕ нын ис, ӕхсӕнады номыл Анкарайы чи архайы, ахӕмтӕ. Кӕд бафӕразӕм, уӕд хъуамӕ ай фӕфылдӕр кӕнӕм. Измиры дӕр ӕхсӕнады номыл чи архайа, ахӕмтӕ уӕнт. Бурсайы ирӕттӕ ис, уый дӕр ӕндӕр горӕт. Мӕн уфтӕ фӕнды, Бурсайы дӕр адӕм бӕрӕг адӕмимӕ бадзурдзыстӕм, 10 адӕймаг, уыдон дӕр уыцы раны ирон адӕмы тыххӕн архайдзысты. Уфтӕ кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ ныр иунӕг Истанбулы стӕм. Мӕ ирон адӕмӕн сӕ фылдӕр дӕр Истанбулы цӕры. Зоннӕй вӕййӕм сӕрмагонд ӕмбырдтытӕ. Уый тыххӕй нӕхӕдӕг дӕр-иу хъусын кодтам де руаджы. Ӕмӕ радзур ма нын, уым цӕм ӕрцӕут ӕмӕ уӕ сӕйраг хъуыды цы вӕййы? Ныр уый Осет культурфестиваль, зӕгъӕм, куыд бавнӕлдтам, мӕнӕ ацы ран бӕгӕныйы фестиваль нӕй, уфтӕ бавнӕлдтам, фӕлӕ мах йӕ ном Осет культурфестиваль сӕвӕрдтам. Иунӕг бӕгӕныйы фестиваль нӕ вӕййы. Мӕнӕ ныр иуйӕ хӕринӕгтӕ ферох кодтам. Нӕ, мах уӕдӕ чъиритӕ кӕнӕм, уӕлибӕх, фыдджын, хъӕбын, адон ницы сты, фӕлӕ фыццаг заман кӕй кодтам, долы цымкӕ, дзыкка, кӕртфых, ӕндӕр бирӕ хӕринӕгтӕ дӕр сцӕттӕ кӕнӕм, адӕмӕн фенын кӕнӕм, мах махӕн ахӕм культур нын ис, зӕгъгӕ, мин адӕймаг вӕййы уыцы залы, кӕсгӕттӕ вӕййынц. Кӕд нын заман ис, уӕд иу цыдӕр радзурон, алкӕмӕ дӕр хорз фӕкӕсдзӕни ӕнхъӕлдӕн. Ацы ӕмбырды, августы ӕмбырды иу кӕсгон иу лӕг ӕрцыди, афтӕ номдзыд у бизнес адӕймаг, ӕмӕ иннӕ кӕсгӕтты ӕхсӕнады хицӕуттӕ дӕр уым уыдысты. Ӕмӕ Тынг барвӕссыди мах ӕхсӕвыл. Хъӕздыг лӕг у, мӕ ӕхсӕнадтӕн дӕр ӕххуыс кӕны. Мӕ куы цыди, ӕддӕмӕ уӕдӕ фӕци программ. Мӕнӕн раарфӕтӕ кодта, мӕ алчидӕр уӕдӕ зӕгъы афтӕ уӕздан ныхӕстӕ, нӕ? Уый фӕстӕ йӕдтӕ кӕсгӕттӕ йӕ фӕдыл аздысты, фӕндаггонӕй кӕнынц. Мӕ мын чидӕр радзырдта, ӕз зыдтон уыцы лӕгы, зӕгъы, мӕ йӕ размӕ бахӕццӕ дӕн, хатыр фӕрсинаг дӕн, йӕ къухын исинаг дӕн. Мӕ, зӕгъы, мӕн нӕ федта, мӕ разылди иннӕтӕм. Мӕ уыцы ӕхсӕнадтӕн афтӕ загъта, Осетты федтат, цы хуызӕн организацион кӕнынц, сымах дӕр уӕхицӕн исты кӕнын ӕнхъӕл стут, зӕгъы. Мӕ уӕдӕ ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн. Ермӕзон иу цауы тыххӕй дӕр дын радзырдта ӕрдӕбон, уый размӕ куы ныхас кодтам, уӕд. Уый та мӕнмӕ гӕсгӕ у ӕвдисӕн, ирон ӕвзаг мӕнӕ ахӕм цы уавӕры ис, уый дӕр. Радзур ма уый тыххӕй дӕр, мӕнӕ фысымуаты дын куыд рауадзи, уый. Куыд? Чызгӕн дӕ бон бамбарын куы нӕ уыди. А, мӕ отелы чызг, ӕз уыцы чызг аххосджын нӕ кӕнын, хистӕртӕ аххосджын сты, фӕлӕ уатӕй дӕлӕмӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ цайын дӕр цыминаг дӕн. Ӕмӕ уым иу чызг хъахъхъӕны, ирон чызг кӕй у, уый дӕр зонын. Ӕмӕ уаты номыр фӕрсы. Мӕ йын загътон 8 иу 6 зӕгъгӕ. Ӕмӕ иумӕ ӕхсӕзы бамбӕрста, фӕлӕ асты авд зӕгъгӕ ныффыста. Уымӕ аххос нӕй. Иу гыццыл дӕр ма уымӕ аххос нӕ арын ис, уымӕн ӕмӕ уымӕн хистӕртӕ ис, мах аххосджын стӕм. Уыцы сывӕллонӕн азты кӕд нӕ бамбарын кодтам, кӕд нӕ базыдта ацы азы онг стыр чызг у, уӕдӕ хъомыл чызг у. Мӕ мын хъыг уыди, фӕлӕ чызгмӕ ницы аххос арын. Уымӕй дӕр раст, фӕлӕ цы зӕгъынмӕ хъавын, ирон ӕвзаг апарахат кӕнынмӕ, йӕ бахъахъхъӕнынмӕ ам архайынц, уӕдӕ фадӕттӕ дӕр аразынц, фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг дзурынц, уӕддӕр кӕй сӕфы, уый тыххӕй. Ды цы зӕгъдзынӕн? Мах азӕй-азмӕ ӕрбацӕуӕм, дарддӕр цӕрӕм ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн афтӕ дардӕй куы рбацӕуыс, уӕд дзӕбӕхдӕр уыныс бӕлвырд йедтӕ. Размӕ цӕуы, ӕвзӕрмӕ цӕуы, фӕстӕмӕ цӕуы, уый. Иу цалдӕр азӕй размӕ цӕуы хъуыддаг, уый ӕмбарын. Уынгты зилынмӕ, кӕсынмӕ мадӕлтӕ сӕ гыццыл сабитимӕ фылдӕр иронау дзурынц. Уый уынын. Адӕм дӕр архайынц ӕвзаг ма рох кӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ бамбӕрстой. Паддзах дӕр уынын, уый дӕр уынын дзӕбӕх архайы, уымӕн ӕмӕ не взаг ма рох кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕфсон куы агурӕм, уӕд бирӕ истытӕ ссардзыстӕм, фӕлӕ ӕфсон агурын раст нӕу. Хӕдзары куы дзурӕм, хӕдзары, бинонтимӕ, уӕддӕр фаг у. Кӕд мах абон дзурын фӕразӕм, уӕд нӕ хистӕрты руаджы у. Махимӕ иронау дзырдтой. Ӕз фондзаздзыдӕй Истанбулмӕ ӕрбалыгътӕн, хъӕуы райгуырдтӕн. Фондз азмӕ цыди Истанбулмӕ куы рбацыдтӕн. Мӕ ирон туркагау нӕ зыдтон. Мӕ мад, мӕ фыд иууыл иронау дзырдтой хъӕуы царды. Мӕ ацы ран дӕр афтӕ кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ куы дзурӕм, уӕд зӕгъӕм, мах алантӕ стӕм, 3 000 азӕй ирмӕ зӕххы къорийы уӕлӕ стӕм. Кӕд афтӕ хъал стӕм, уӕд хъуамӕ махмӕ дӕр цыдӕртӕ хауы нӕхи ӕвзаг, нӕхи ӕгъдау хъахъхъӕнын. Мӕ хӕдзӕртты куы дзурӕм, уый дӕр ма фаг у, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ахсджиаг у. Уӕдӕ цавӕр хатдзӕгмӕ ис ӕрцӕуын нӕ ныхасы райхалинаг фарстатӕ ис, мӕ сыл бакусын хъӕуы, мӕ Турчы цӕрӕг ирӕттӕ дӕр архайдзысты. Садретдин, бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Хъӕумӕ ма дӕм кӕсдзыстӕм. Бузныг. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Турчы ирӕтты ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садретдин. Ныхас кодтам ирон диаспорӕйы архайды тыххӕй ӕмӕ куыд Турчы, афтӕ Ирыстоны цӕрджыты рӕзты хъуыддӕгтыл.